Ah, salut les amis. Alors, aujourd'hui on est à Sainte-Eulalie. On va essayer de faire le marais avec Nico et Amir. Apparemment il y a un petit marais à faire. Donc on va voir ça. On va faire les petits anecdotes. Ah, ça va être sympa. Il y a un peu de vent, j'espère qu'on va être à l'abri. Il y a déjà les nénuphars, là, tu vois, ils sont pas encore ouverts. L'eau, elle est magnifique, elle est belle. Hein. Là, ouais. Ça a un autre charme par rapport aux marais du Nord. Les marais du Nord, on voit pas le fond. Non, il y a des black bass. T'en as vu un? Ouais. Ah, c'est ici la réserve de pêche. Ouais, mais il y a marqué pêche interdite. Ah, c'est ça. Donc ils sont tranquilles là. Ah, t'as des black bass là sous les souches. Ah, et puis là, tu peux les voir là. Magnifique. Ah, c'est magnifique la végétation, hein. C'est super. Sous les souches, t'as des fleurs et tout. J'ai pas réussi à les prendre en vidéo, merde. Alors là, ça fait un magnifique endroit. Il y a les fous le matin. Ouais, je pense. La première lueur du soleil. Ouais. L'eau miroir. Ouais. C'est un joli spot. Ouais. Manque plus que les alligators là. Non, ouais, c'est vrai que c'est magnifique, hein, c'est vachement bien sauvage là. Ça fait, c'est un peu comme les marais à la TECOR là, tu sais, ouais. Mais en plus large et beaucoup plus beau. Ben avec le fond. Le fond transparent, c'est magnifique, ouais. Les poissons qui passent, tout là. Les iris sauvages, ouais. T'entends le coucou là? Ouais. On en a un chez nous aussi par là-bas. Oh, là tu peux rentrer un peu sur la droite là, j'ai vu. C'est très étroit. Il y a beaucoup de plantes. Ouais, c'est sympa. Hein. Bon, une petite pensée pour Marianne. Ah bah là tu vas la dégoûter si tu lui montres des photos comme ça. Elle travaille, la pauvre. Elle bosse, hein. Bah oui, en France c'est pas férié. Donc ma chérie, je t'y amènerai. Y a pas de souci. On refera. Un nouveau petit terrain. Ouais. Jeu. Non, franchement, ça vaut le coup, c'est pas loin en plus. Lac, hein, Hein? tu connais pas tout du lac. Non. Ah, c'est merveilleux quoi. T'as vu le bac? Putain, ouais. Énorme. Il a coulé. Ah, des écrevisses, il y en a. J'ai un couteau si tu veux. À mon avis, je pense que j'ai perdu tout là. Voilà, c'est en dessous de moi. Ah, ça y est, c'est venu. C'est bon? Ah, Allez-y. super, merci beaucoup. Allez.
Allez, Abby, descends de ton kayak. Montre-nous l'exemple à ne pas faire. Bon, si une femme peut le faire, on peut le faire. C'est magnifique, on dirait une loutre qui sort de l'eau. Celle qui mène la danse maintenant, eh. Eh ouais, je t'oublie. Je penche du côté gauche. Tu retournes, tu relèves. Tu n'y arrives pas, tu me tapes. Ya, j'ai réussi. Yeah. Bon Nico, si tu te casses la gueule, c'est la honte. Je mérite quand même de se faire la gueule à nous avoir envoyé dans les marais. Non. Si le dernier il puait. Ah si, on a vu Shrek. Hein. Tu nous as perdu dans le marais de Shrek. Enfin, le dernier il puait. Bon allez, mène-toi parce que la caméra elle tourne. Tire. Non, Le bateau, hein. mais non, ça filme. Oh, t'es même pas tombé. Je l'ai vu là. Je vais le dire. Go! Putain, c'est Disneyland! Ah bah attends Nico, je vais débarquer pour te pousser. Donc là on a dû débarquer parce qu'il y a un, comment ça s'appelle, un barrage. Bonjour. C'est quoi ce vidéo là? Cormoran. Cormorant. Bon bah voilà, fin de la balade, Saint-Adélie en borne. La prochaine fois on prendra une carte